أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. فقال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فقال الله تعالى في آيات أخرى، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado Bapak Ibu pengurus Musala Nurul Ikhlas Sungai Patai beserta jajaran. Sadonyo salam kehormatan kapado guru-guru kito, salaku alim ulama, imam khatib bila maulana, basarato angku-angku niniak mamak, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Sadonyo salam kehormatan kapado urang cadiak pandai kami, dak bisa ambo sebutkan satu persatu ibu bapak, pokoknyo kapado urang cadiak pandai. Tahu nan dek angin nan baseru, tahu nan dek ombak nan basabuang, tahu dek dahan nan ka maimpok, atau kurantiang nan ka mancucuak. Tahu di kato nan basilang, tahu di baya kato sampai sarato eriang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalam, gulala sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah mantap di dalam tubuah. Sadonyo salam kehormatan kapado remaja dan remaji, pemuda dan pemudi, harapan bangsa dan agama, kapado anak TPA atau TPSA, kapado anak TPQ atau TPSQ, bil khusus nan ambo hormati kapado kaum ibu-ibu atau amak-amak, salaku bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah yang ambo hormati, kito yang hadir pado kini malam, yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sungkuik atok, mulai dari nan tumbuah gigi sampai nan indak tumbuah gigi dihormati. Iyo, Mak? A nan iyo? Dihormati. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberi kito nikmat sehat, nikmat keimanan, nikmat kesempatan. Barakat nikmat tersebut, mangkolah dapek kito manggunokan siso-siso umua kito nan tingga untuk beribadah ka mangkek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak, kan lai badatak jo jantuang awak lai. Cubo latakan tangan awak di dado dahulu, lai berdebar-debar jo jantuang awak. Ah, tu tando iduik namo awak tu mah. Ado lo di sinan aha tu basobok di ambo urang dak badatak jantuangnyo doh lai. Ah, ko patuik dipertanyakan. Nyo masih hidup, tapi nan datak jantuangnyo ndak ado doh lai ni kecek. Di siko ado takah tu ndak? Waduh, kini itu patuik dipertanyakan. Darah masih mengalir, itu pertanda nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai kito. Kalau lah santano suatu saat nanti ibu jo bapak, Urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik. Di datiak nan sadatiak angin kan batiuik, ombak kan basabuang. Di sikolah pentingnyo di kito ilmu agamo. Tapi kalau kini ko ibu-ibu jo apak-apak, alun taraso di kito nikmat ilmu agamo ko doh lai. Bilo nanti tarasonyo tu, tuanku, takalo malaikat mauik manjemput awak. Lah pernah awak basobok jo malaikat mauik? Walun, yo. Kalau lah basobok dek awak, kenalan samo e dulu. Sudah kenalan, pai jo e lai sudah tu. Mudah-mudahan amak jo apak yang hadir pado kini malam, selalulah kito bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil, segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Jadi, guru-guru kito maibaraikkan makna syukur ko, simpang ampek suko mananti, padang tujuah mako pinaga, ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Artinyo tu, ibu bapak, mentang lah sehat panyakik awak, mentang lah cegak kini ko badan awak, nan suhu tetap dicaliak. Sakali-sakali dianta juo roti ka makeh, eh. Sakali-sakali dianta juo makanan nan lamak-lamak ka makeh, eh. Aku urang lai dapek kini ko makna syukur. Ko kadang ado lo urang lah dapeknyo kini ko badan sehat, tubuah sanang, lah ditolongnyo dek urang, urang nan manolongnyo ko tadi, nan nyo tuduah maubek, eh. Pastinyo nan punyo ulah tu. Pastinyo nan punyo karajo tu. Tu ndak dapek di kito makna syukur takah tu doh, ibu bapak. Nah, jadi, ko nan dikatokan dengan makna syukur. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, As-Sayyid Al-Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil Badr. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil Badr. Lai lah suah. Ibu-ibu, lai lah suah. Oh, lah suah, ya. Tambuah. Oh, tambuah. Beko kito tambuah deh. Jadi, ko salawat kapado Nabi Muhammad. Baco-baco tu acok-acok. Insya Allah, dapek di kito 30 balasan. Sakali awak kini ko basalawat ka makeh Nabi, 30 nan ka kito tarimo. Nan partamo, sallallahu alaihi biha asyara salawat. Allah baleh ka makeh awak salawat sabanyak 10 kali. Wa huta anhu asyara sayiat. Allah gugurkan doso-doso awak. Kok ado awak punyo doso, doso awak tu dapek ampunan di Tuhan. Kan lai punyo doso siko nak? Lai ado di siko nan indak punyo doso? Kan punyo doso siko sadolah nak. Oh, awak ndak ado badoso doh tuanku. Tu munafik urang itu. Kito ko tetap memiliki doso nan awak pasti mempunyai khilaf dan khilafat. Atau kini ko mempunyai salah, maupun kini ko awak yang termasuk orang yang bersalah. Yang katigo yang harus kito pahami adolah yang katigo, wa rufi'a lahu asyara darajat. Allah angkek darajat awak tu sabanyak 10 kali tingkatan. Jadi bilo nanti Tuhan mangkek darajat awak, boleh jadi di ateh dunia ko, Boleh jadi nanti di kampuang akhirat. Kalau di kampuang akhirat, di ma tampek awak nanti tu, Tuanku? Tampek awak di makam Illiyin. Di ma nan Illiyin ko? Di langik nan katujuah tu ado nanti suatu tampek, yang mano tampek tersebut para aulia-aulia Allah. Urang nan mati syahid, orang yang syuhada, orang kini ko yang soleh dan solehah, baputa-puta atau bergembiralah rohnyo tu nanti bersenang-senang di langik nan katujuah. Tapi kalau roh urang yang marasai tu, roh urang yang tidak bagus tu nanti di Sijjin namonyo. Di ma nan Sijjin ko, Tuanku? Di bumi nan katujuah, tampek sarang Ubilih. Di amuah awak tampek sarang Ubilih bisuak? Kan indak doh, ndak? Kok dapek nyo, Tuanku, awak wah, iyo mandapatkan makam atau tampek yang mulia nanti di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu jo bapak yang dimuliakan Allah. Lai jaleh suaro ambo, Bu? Ma jaleh, ma rancak pakai mik, pado ndak pakai mik? Rancak pakai ko. Alah, kecek ambo ko ndak tadanga lo, kecek ambo ko di lua je kareh ya. Di siko kali tadanga dah. Alah, jadi sasuai janji nan dibuek, padang nan kito ukua, bahwasanyo kito pado kini malam ko mangadakan wirid pangajian atau maulang-ulang kaji, kan iyo model tu, Bu? Akolah kali nan kaduo ambo datang kamari. Kali nan partamo ambo talaik. Baa ko sampai talaik, Tuanku? Dek ado kendala waktu itu. Ambo barangkek jo oto dari Padang Panjang, kecek ambo ko ndak macet jalan, kiro macet jalan di Silaiang. Baa ko sampai macet jalan di Silaiang? Dek karano ado oto jatuah ka dalam jurang tu. Itu nan nyo angkek di puso. Mako macet lah, jo onda-onda ndak bisa lalu doh. Alhamdulillah, lai tibo yo ambo di siko, tapi urang lah sudah sumbayang Isya. Ditunggu yo ambo di amak atau di ibuk di siko. Insya Allah, mudah-mudahan kalau samo panjang umua kito, minggu bisuak, jan sampai talaik juo. Alhamdulillah, tu mah lai ndak talaik ambo di siko, lai tepat waktu ambo tibo di siko. Mudah-mudahan tali silaturahmi kito berjalan dengan baik, baik di dunia maupun nanti di kampung akhirat kelak nantinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ibu bapak yang dimuliakan Allah, ibaraik oto, oto ka barangkek lai. Nan ma nan duduak nan tempang-tempang, nan ma nan maakuak-akuak tangguang, kok takuaik di ambo gas beko talantuang kapalo ibu bapak, kini nyalangan incek mato awak dulu lah nyalang. Sabab di dalam wirid pangajian ko, kalau mangaji jo ambo atau maulang-ulang kaji jo ambo, nan ambo ndak ado payah-payah bana doh, Bu. Baa ndak ado payah, eh? Nan ma nan ka maunjua, maunjualah. Nan ma nan ka basanda, basandalah. Nan ma nan ka maota, maotalah. Nan ma nan ka lalok, laloklah. Tapi pasan ambo ciek, kawan jan dibaok. Awak je lalok surang. Nan ma kawan nan jago, kok ado kawan awak nan lalok, bisiakan ka talingo e sakali-sakali. Baa caro mambisiakan e, Tuanku? Latakan tangan awak dumpun talingo e, atau dumpun turiak e, dibaco doa ko tadi, mulai dari a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakali-sakali je baco, jan acok bana. Tu beko tiok sabanta, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gadang mato mancaliak awak beko. Ko dek a lo lah bunyi ko, ko awak lun mati doh lah, innalillah nan nyo baco. Ayo lah salamaik lo bunyi ko, ko doh. Sakali-sakali saja. Nan ma nan ka pulang? Beko lah. Samo kito pulang beko. Ambo datang kamari, tu awak pulang. Jadi capek ya, samo kito pulang beko. Bismillahirrahmanirrahim. Kato Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adalah kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito doh, ibu bapak, bilo kito ka mati. A nan dikatokan dengan masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, Tuanku. Contoh kito hadir pado kini malam di Musala Nurul Ikhlas, Sungai Patai, Kapalo Hilalang. Kito hadir pado kini malam, melaksanakan solat berjamaah dan melaksanakan, yaitunyo seterusnya, melaksanakan wirid atau pengajian. Ko ndak ka taulang-ulang doh ibu bapak sampai dunia kiamaik. Baa ndak taulangnyo tu angku, bisuak kan ado juo wirid mingguan baru, bisuak kan ado juo wirid pengajian baru, nan bisuak tu ibu bapak tu bisuak lo tu. Dak samo jo kini fadilah diberikan Tuhan doh, berbeda-beda. Apolagi awak kini ko satu sumbayang berjamaah. Kali satu sumbayang magrib berjamaah tadi ndak? Di dalam hadis Rasulullah, "Sholatul jamaah tafdulu ala sholatil fadzi bi sab'in wa isyrina darajah." Sumbayang barjamaah itu labiah elok, labiah rancak daripado sumbayang surang-surang, yaitunyo 27 kali lipek. Iyo, Bu? Bu, bara gadang pahalo sumbayang barjamaah? 27 kali lipat. Sumbayang awak di rumah surang, sato lo awak siko sumbayang barjamaah, tu berbeda fadilah itu, Bu. Bara beda e? Yaitunyo 27 kali lipek. Nah, rancak dek Ibu tu. Oh, Bu. Kali rancak tu nah. Rancak sumbayang barjamaah tu nah. Labiah elok, labiah mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sia tu? Urang nan lai sato malaksanakan solat barjamaah, Pak. Di bauntuanglah amak-amak, bauntuanglah apak-apak, kito lai sato sumbayang barjamaah. Banyak lo kini ko urang iduik di ateh dunia nyo, diagiahnyo dek Tuhan babadan sehat, batubuah sanang, tetapi dalam hidupnyo marasoan sakik dan sakik, dak bisa manikmati hidup dan kehidupan. Barapa banyak lo kini ko Allah izinkan urang iduik di ateh dunia, Bu? Oh, Bu, lai iduiknyo di ateh dunia, tetapi sekedar iduik sajo. Dak namuah kini ko datang ka musala Nurul Ikhlas. Baa kok sampai ndak namuah datang ka musala Nurul Ikhlas? Dek karano panggilan Allah Subhanahu wa Taala ndak tibo ka makeh. Lai tibo panggilan Allah Subhanahu wa Taala ka makeh, tetapi ndak namuahnyo datang ka surau. Barapa banyak lo kini ko Allah izinkan dunsanak awak atau sanak famili kito iduik di atas di permukaan bumi ko, tetapi sampai kini alun diizinkannyo di Tuhan lai untuak sujud ka makeh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apak-apak, ibu-ibu atau amak-amak yang hadir pado kini malam ko, awak nan tibo ko, urang nan dipiliah di Tuhan nyo ko, nyo ko. Baa kok sampai dipiliahnyo awak di Tuhan, Tuanku? Tando sayang Tuhan ka makeh awak. Baa kok sayang Tuhan ka makeh awak? Tando ndak buliah di Tuhan awak masuak ka dalam narako. Tu kama awak masuaknyo, Tuanku? Masuak awak nee nanti ka dalam sarugo. Bu, ibu-ibu, kama rencana awak? Masuak ka dalam sarugo, apo ko masuak ka dalam narako? Masuak ka dalam sarugo, ndak ado awak kini ko baniaik singgah di narako gak sabanta doh. Indak. Atau kini ko singgah di narako gak 2 ari je baa nyo? Amuah awak? Indak lo doh. Atau 1,5 ari je lah awak samo awak? Amuah? Indak, tu baa nee langsuang awak masuak ka dalam sarugo. Walaupun kini ko acok maninggaan sumbayang. Nan jaleh masuak ka dalam pakaro sumbayang jo ndak sumbayang beko tu, Tuanku. Nan jaleh masuak dulu ka dalam sarugo. Lai amuah gati tu. Ayah awak amuah punyo sarugo tu nyo, Bu. Yo, Bu. Kok ayah awak bana punyo sarugo tu, bulun lo tantu tu doh lai. Kalau izin Tuhan, kalau ndak izin Tuhan, baa gati. Ah, tu mangkonyo pergunakanlah siso-siso umua awak nan tingga ko untuk beribadah ka makeh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau sebaliknyo, ibu bapak, masa yang paling dekat itu adalah kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito doh, ibu bapak, bilo kito ka mati. Iyo, Bu. Sabab kalau ambo caliak ibu-ibu jo apak-apak yang hadir pado kini malam ko, ha, ko ndak ka lamo gai awak iduik di ateh dunia ko doh lai. Bu, ndak ka lamo gai kito iduik di ateh dunia doh lai, Bu. Baa kok sampai ndak lamo kecek, Tuanku? Sabab kalau urang lah sampai ajalnyo tu, Bu, anyo mati lai tu. Kalau alun sampai ajalnyo, nyo ndak muah mati-mati doh, Bu. Tapi kalau lah sampai ajalnyo, nan inyo tetap mati. Tu mangkonyo, Bu, kato pepatah pitih, Ibu Bapak, hari patang matahari turun awan ibaraik merah sago, malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, Ibu Bapak, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang. Mairiang maado kiblat, diapik papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mizan nan duo, manjalek jiluang hitam, doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai kito di siko ko, Ibu Bapak, ko nasi lah manjadi bubua ko mah. Dak bisa dikambalikan manjadi nasi doh lai. Lai bisa, Ibu Bapak, nasi manjadi bubua tu dikambalikan manjadi nasi baliak? Dak bisa doh, Ibu Bapak. Lai bisa, tapi ndak bantuak nasi doh lai. Gaca bantuak e lai. Tu makonyo kito caliak dalam surah Al-Quran ko, dalam Al-Quran, surah Sajadah, ayat 12. Kan lai ado Al-Quran ko di rumah Ibu dak? Di ma Ibu atakan? Di ateh lamari, salah kama e? Oh, salah kateh e. Lai bara kali wak turunan dalam sahari samalam? Tu awak manjawek deh tu. Kalau acok wak baco tu acok turun e. Kalau ndak wak baco-baco tu ndak turun-turun e doh. Oh, ado wak baco tu angku. Bilo wak baco? Takalo kini ko mambarasiahan lamari. Ah, beko kalau mambarasiahan lamari wak tu angku, kok ado debu-debunyo beko, wak turunan Al-Quran tu wak lap barasiah-barasiah. Lah sudah wak lap barasiah, sudah tu wak latakan baliak. Takah tu caro manurunan e? Indak, caro manurunan e, Ibu Bapak, tolong ambiak uduak, setelah ambiak uduak, tutuik aurat awak ancak-ancak, ah, dibaco bana Al-Quran ko jaleh-jaleh. Kok dapek di Ibu Bapak irama tartil, ah, dibae lo irama tartil. Kok dak dapek dek awak irama, baco je luruih-luruih. Kok dak dapek dek awak baco luruih-luruih, baco je lembek-lembek. Kok dapek ne ko Al-Quran ko kito baco dalam kehidupan awak sehari-hari ko sakurang-kurangnyo agak sahalaman. Yo, Bu. Bismillahirrahmanirrahim, kito caliak di dalam Al-Quran ko, "Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin." Wahai manusia, kato Allah Subhanahu wa Taala, lah ambo bagiah, yaitunyo patunjuak, kato Tuhan. Hudan linnas, wa syifa'u, wa yaitunyo, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa syifa'u lima fis sudur. Wa syifa'u lima fis sudur, ubek daripado sagalo panyakik. Kok ado ibu-ibu jo apak-apak sakik hati, iri hati, busuak hati, kanai hati, a ko ubek e ko. Kok ado kini ko hati awak selalu tersakiti di urang, ibo je hati awak tu, ah, banyak-banyak mambaco Al-Qur. Lai ado hati awak ibo? Oh, lai tu angku, bilo tu? Kadang anak awak mangecek agak takareh ka awak tu angku, ibo je ati awak. Apolai awak lah baumua ko tu angku, ati acok paibo ko. Kan iyo nak? Kadang dapek bana yo anak tu angku, dai dapek laki tu angku, tapi raso ndak balaki je raso e tu angku. Anyo balaki kecek e, Pak, tapi raso ndak balaki je kecek e. A ko ubek e. Ado siko tu ndak? Oh, lai e. Kan anyo mangadu ka makawa tu angku, awak lai punyo laki angku, tapi ndak raso balaki je doh angku. A ko ubek e. Baco Al-Qur. Wa syifa'un lima fis sudur, ubek daripado sagalo panyakik. Sabab di dalam tubuah manusia ko, Ibu Bapak, banyak nan sakik-sakik. Apalagi hati ko, Bu. Kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnyo, "Ala wa inna fil jasadi mudghah. Idza salahat salahal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wa hiya qalbu." Ketahuilah, kato Rasulullah, Ibu Bapak, di dalam tubuah manusia itu ado segumpal dagiang, atau satompok dagiang, atau sabingkah dagiang. Apabilo nan sabingkah dagiang ko rancak atau bagus, mulai dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kuku, ikuik lo bagus atau ikuik lo rancak. Atau sabaliknyo, apabilo nan sagumpal dagiang ko indak rancak, apo sagumpal dagiang ko tidak bagus, mulai dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kuku, ikuik lo tidak bagus. Ala wa hiya qalbu, ketahuilah dianya itu adalah hati. Yo, Bu. Bu. Hati, Bu, ya. Sabab hati ko, Bu, sumber daripado sagalo panyakik ko, Bu. Hati itu adalah rajanya anggota tubuh. Jadi, rajonyo adolah hati. Apalagi di zaman kini ko, Bu, urang banyak nan murah sakik ati je, Bu. Kadang tetangganyo rumahnyo nan mangkilek, kolesterolnyo nan naiak. Kadang tetangganyo kini ko mandapek kulkas, inyo nan kadinginan. Kadang tetangganyo kini ko udae kayo, tensinyo nan naiak. Pareso ka rumah Ibu Bidan. "Assalamualaikum, Ibu Bidan." "Waalaikumsalam. Apo kaba tu, Bu?" "Ko awak mancek tensi mah, Ibu Bidan, nak." Lah diceknyo lo di Ibu Bidan ko tensi amak ko. Tu takajuik Ibu Bidan. "Kok kancang bana naiak tensi Ibu ko? Patang ambo pareso masih 120 normal. Kini lah 200 je." "Kan itulah, Ibu Bidan. Awak punyo tetangga, Ibu Bidan, tetangga awak ko punyo uda. Uda ko, Bu Bidan, kayo banyak pitih e. Tu takah guak kini, Bu Bidan." Aneh kecek Ibu Bidan, "Ayo dalang ibu rumah," kecek. Bu, kok dapek ndak e, Bu, nan iri ati, nan busuak ati tu, Bu, kito ilangan, Bu, deh. Kok ado awak kini ko nan iri ka makai urang, ndak buliah ati awak tu sakik doh, Bu. Sabananyo, Bu, kunci hati tentram ko, Bu, ndak payah gai doh, Bu. Baa ndak payahnyo, Tuanku, supayo hati awak ko tentram, supayo hati awak ko ndak gelisah, berpesangka elok je lah ka urang, berpesangka positif je lah ka urang. Ko kadang ibu-ibu kalau ndak dapek deh gunjiang tu sahari kan pegal-pegal badannyo ndak. Ado lo urang ko, Bu, kalau ndak dapek gunjiang ko deh, mulai dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kuku, raso ndak lamak je raso badannyo tu. Tu awak tanyo ka makai, "Dek a, Bu?" "Ako lah, Tuanku, ah. Baa ko ndak salasai je bantuak ibu ko?" "Kan itulah, Tuanku. Nan biasonyo awak, Tuanku, sahari ko ndak kurang magunjiang lai 150 kali, Tuanku," kecek. 150 kalinyo bagunjiang. Kalau ndak dapek gunjiang tu, dah pegal-pegal badan e. Kadang tu lah habih kini ko urang nan nyo bahas, sampai lo lapeh ka minantu urang lo lai. Pai balanjo ka Pasa Kayu Tanam, tibo di Pasa Kayu Tanam, basobok jo kawan lamo. Aneh kecek e ka kawan e ko, "Kawan." "Iyo." "Kama kawan namo e ko?" "Ambo kini ko pai mambali alek untuak dapua." "Kawan pi kama namo e ko?" "Samo kito tu nyo tu." "Samo je awak, dih." Alah samo je lah urang ko baduo. Kiro e ndak talamak-lamak, talamak-lamak bacarito, lapeh je ka minantu urang lai. Aneh kecek lai dapek kaba, kawan. Ah, tu, kaba e tetangga kito nan sabalah rumah awak tu kan baminantu patang baru nak. "Iyo." "Ah, kini minantu e tu lah pai." "Kama minantu e pai, ah?" "Ah, kan itulah, ndak lo dapek dek awak doh. Pokok e minantu e tu patang tu lai ado di rumah, kini ndak ado di rumah doh lai." "Tu baa ko sampai pai, eh?" "Kaba e mintuonyo tu pamberang." Hah? Sabulan kameh nyo kecek. "Baa ko pamberang, eh?" "Kan itulah kaba e, minantu tu rajin karajonyo. Sumbayang rajin, karajo rajin. Tatapi baa ko maleh di minantu itu di rumah, kaba e di sampiangnyo kini ko mintuonyo pamberang, mintuonyo tu manciloteh aja karajo e. Ah, tu mangko barangkek je minantu itu li." Dek talamak-lamak mampakicek minantu urang, ah, tibo azan magrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneh kecek ka kawan e, "Alah tu dulu ni, urang lah azan," kecek. "Beko bisuak kito sambuang gunjiang ko liak," kecek. Ah, barsambung lo gunjiang ko bisuak e. Ah, bakumpul lo baliak, ah, bahas lo minantu urang ciek lai. Ah, nan minantu ndak jaleh deh, no. Ko kadang kan urang ko kan anak urang je nan nampak deh nyo. Anak urang, anak urang, anak urang panjang je. Nan anaknyo antah bilo ka disabuik e ko. Nyo ka dapek anak awak lo nan ka disabuik. Jan anak urang je taruih. Yo, Bu? Ah, tu. Tu mangko kito paliaro. Sabab hati ko rajanya anggota tubuh. Kalau lah hati awak kini ko bermasalah, ibu bapak, ah, ko ndak aman awak ko doh lai. Batua kini ko, menurut penelitian, kaum ibu-ibu ko wajib mangicek 20.000 kata sahari. Tando perempuan tu normal harus mangiceknyo 20.000 kata. Kalau kito laki-laki, Pak, wajib hukumnyo awak ko mangicek 4.000 kata dalam sahari. Kalau ibu-ibu, 20.000 kata. Kalau lun cukuik 20.000 kata tu, dai, barati tu ndak normal itu doh. Eh? Iyo tong je lah surang. Ado lo kecek engko, awak lai punyo urang rumah angku tu baa, ah, tang mangicek je karajo e tu angku. Lah awak etong lah sampai 20.000 kata. Pi baa ko masih mangicek panjang je nyo. Anda baa tu no, Pak? Ko ado apak punyo urang rumah nan manciloteh nan nyinyia tu je karajo rancak sangat tu. Baa ko rancak sangat, ayo ndak paralu apak mambali TV lai. Ndak paralu mambali radio lai, tu je danga-dangaan. Ko dapek ndak, Pak, ko ado urang rumah awak nan nyinyia tu, ambiak HP rekamnyo katiko nyinyia tu. Ah, beko lah sudah apak rekam, beko ka lalok apak je, beko, ah, iduik rekaman tu. Ah, insya Allah tu, sanang ati tu, Pak. Kan iyo, Bu, nah? Kan iyo, Bu? Malu lo ibu, indak kecek. Iwan je lah. Ah, ya. Ah, ko yang harus kito pahami, ibu bapak. Hati rajanya anggota tubuh. Tu mangko kito niekan, Bu. Sadangkan Nabi Muhammad takalo Isra Mi'raj, Bu, hatinyo bana nan dibersihkan dengan tiga mangkok air telaga Zam-Zam. Busuak ati Nabi tu angku? Indak. Baa ati Nabi tu angku, baa ko dibarasiahan bana? Oto Mak Etek jo oto Mak Datuak pai manambang ka Kota Padang, sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Walaupun kini bana Nabi awak bana nan dibaco, ibu bapak, sabananyo untuak awak tu mah. Tu mangkonyo dibarasiahan bana hati Nabi tu dengan tiga mangkok air telaga Zam-Zam. Dibarasiahkan. Baa ko sampai tigo mangkok? Basuah nan partamo, barasiah tubuah nan zahir. Basuah nan kaduo, barasiah tubuah nan batin. Basuah nan katigo, barasiah roh pulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu mangkonyo sunaik maninggo-ninggoli takalo kito bauduak tu, Mak. Oh, Mak. Mak, lai nampak dek awak ambo lai? Bara nampak dek awak duo ciek? Kali ciek nyo ndak, kali ndak duo dah. Ah, kito niekan, kito pasang niat awak tu, mangkonyo sunnah hukumnyo maninggo-ninggoli takalo bauduak tu, Pak. Ah, kito niekan basuah nan partamo, barasiah tubuah nan zahir. Basuah nan kaduo, barasiah tubuah nan batin. Basuah nan katigo, barasiah roh pulang kapado la ilaha illallah. Ko kadang ado lo urang bauduak iduang tu nyo apuih ka tigo kali nyo. Nyo ambiak aia, nyo lap-lap je iduang nyo tigo kali. Tu awak tanyo, manga namo e ko, Bu? Bauduak namo e mah, Tuanku. Tu baa ko iduang je Ibu lap-lap? Yo, kalau sampai kamari lapeh aia, Tuanku, tu luntur badak awak. Badak awak pipa nan nomor 5 nyo mah, Tuanku. Ah, beko kok luntur, beko badak awak tu ilang cantik awak. Ko ati je lah cantik tu, Bu. Ibu apo nan kato ka cantik lai ko? Kalau ambo caliak ibu-ibu yang hadir baru kini malam, wah, ako nan hadir ko nan sesu-sesu akuak je banyaknyo ko. Ibaratnyo ko, urang nan lah disendiang-sendiang malaikat mauik je nan banyak tibonyo ko. Yo, Bu? Caliak lah bantuak ibu, ah. Kadang nyo belo bacamin tu. Baa ko lah mangarunyuik, ah, ceh. Lah mangarunyuik, kecek. Baa ndak ka mangarunyuik, umua awak tu lah 18 tabaliak. Bantuak taruang bauak ni buliah, Bu. Kama pai cantik awak salamo ko? Pindah ka mangkeh anak awak. Ibu dulu pernah lo cantik ndak? Mungkin sabana tagilo-gilo lo uda awak dulu ndak? Lai pernah uda awak gilo ka mangkeh awak dulu? Lai. Ah, kana-kana di ibu tu. Ibu kini ko kadang-kadang dek lah santiang ibu mancari pitih pado uda awak, uda awak bakicuah je lah, ya. Bakicuah je uda awak tu lai. Oh, lai ndak ado dah. Karena pasan uda awak dulu, sawakatu ibu lah bajanji jo uda awak di batang pohon aru dulu, sampai-sampai uda awak tu diagiahnyo pantun ciek mah. Ni takana yo dak pantunnyo lai? Kana-kana na dulu. Ani kecek uda awak ka mangkeh awak pantunnyo, "Sianik rimbo panti tatukiak kijang sudah luko, langik jo bumi alun lai, cinto ka adiak lah ado juo," kecek. Diagiahnyo sapu tangan warna pink ciek mah. Oh lah, iyo. Ako nan awak idu-idu ka lalok. Ai ko nan awak idu-idu ka lalok, apo nan ka awak idu, alah jaleh sapu tangan tu untuak papuih salemo, eh, dah. Ai ko nan awak idu-idu ka lalok namonyo ko, ah. Ah, yo tu makonyo ibu-ibu, jan sampai awak kini ko malawan-lawan ka ayah anak awak, dak? Dak? Ah, indak, berarti iyo tu. Ko kadang uda dikicuah aja tiok harinyo. Ba dikicuah, eh. Ah, banyak lah macam, eh, deh. Kok dapek neh, Bu? Sabananyo nan paliang mudah masuak ka dalam sarugo ko ibu-ibu ko lah. Paliang mudah masuak ka dalam sarugo. Tapi paliang mudah lo masuak ka narako. Mudah masuak ka sarugo, mudah lo masuak ka dalam narako. Yang partamo sakali, supayo ibu-ibu ko capek masuak ka dalam sarugo, partamo sakali karajoan sumbayang limo wakatu sahari samalam, dak paralu banyak-banyak bana manambah sumbayang sunaik. Nan kaduo, tolong wak hormati suami awak. Yo, Bu. Ah, tu yo tu. Yo, Pak. Ado apak nan punyo istri di siko? Anggap je lah apak ado punyo istri di siko dahulu. Kalau memang sayang kini ko istri awak ka make awak, Pak, maningga awak nanti, Pak, manangih urang rumah awak, Pak, tangihnyo tu ado duo tu, Pak. Ah, mako sampai duo tangihnyo tu, Angku. Tangih nan partamo, iyo kapargian apak nan nyo tangihan tu mah. Lah masuak awak kini ko ka dalam kubua, a nan kecek urang rumah awak, Da. Jo sia awak tingga lai, Da? Ko anak baketek-ketek, Da. Ayo awak nan nyo tangihan tu, Pak. Beko lah takubua awak, Pak, lah masuak awak ka dalam kubua, lah bajalan kini ko nyo tibo di rumah, pas tibo di rumah nyo belo manangih lai tu, Pak. Tangihnyo nan kaduo tu jan sampai sanang yo ati apak. A nan nyo tangihan tu, Tuanku, nan nyo tangihan tu ka ganti apak, nan nyo tangihan tu. Nyo bae manangih tu, a nyo caliak kalua. Nampak inyo urang silih berganti masuak, a nan dalam ati e, a ma nan patuik beko ka dituka ko kecek. Kan iyo, Bu, nak? Ah, kan iyo kecek tu, Pak. Ah, tu makonyo apak-apak ko banyak pitih awak, jan dicorohan je ka urang rumah awak sado e. Ko bara sado pitih, bagian je ka urang rumah sado lah, neh sayang namo e mah. Ndak takah tu doh, Pak. Awak ka pi ka lapau, ka beko. Awak ka minum kopi, ka beko. Awak ka marokok, ka beko. Ah, ko kadang-kadang ibu-ibu ko bara diagiah uda nyo tarimo lo. Nyo sabik ka uda awak tu untuak ka lapau, uda lai ado pitih beko nah. Oh, lai basabuik. Oh, lai, eh. Kali ndak ado awak kicuah je uda awak doh. Oh, indak, eh, tu iyo tu. Ah, tu amuah tu. Ah, insyaallah, mudah-mudahan kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Kok lah sampai ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Ni dah baa doh, Bu? Ni dah baa doh, Bu? Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Kok lah sampai ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Ni dah baa doh, Bu? Oh, dah baa deh. Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Kok lah sampai apak-apak dahulu mati, ibu-ibu diambiaknyo dek urang. Ni dah baa doh, Pak? Oh, ni dah baa deh. Maningga awak nanti, Pak, diambiaknyo urang rumah awak dek urang lai tu, Pak. Sudah kini urang rumah awak diambiaknyo dek urang, Pak, iduik awak baliak, Pak. Baa ka lai, Pak? Ah, pakai je kaduo-duo nan lai, Bu. Ah, iyo manganyo iduik, ya. Ah, lah. Jadi, itu caronyo, Bu, supayo ibu-ibu capek masuak ka dalam sarugo, tolong wak hormati suami awak atau ayah anak awak. Lah pernah ibu minta maaf ka uda awak? Alah. Wah, awak salamo iduang di Tampuang Angok, Tuanku. Alah 15 taun awak kini ko babaua jo uda awak, Tuanku. Alun pernah awak minta maaf doh lai. Ah, sudah mandangakan wirid pengajian ko, minta maaf beko lai. Oh, awak malu minta maaf kini, Tuanku, urang rami, iyo manga di siko dibuek. Beko tibo di rumah, kalau lah baduo jo, ambiak tangan itu. Ambo contohan awak, supayo minta maaf, rancak-rancak awak ka uda awak, tibo di rumah beko, buekan aia ciek. Kok aia pun nan ka awak buekan, kok aia aqua awak atakan boleh juga. Atakan ka uda awak tu rancak-rancak, Da, nah. Tolong minum aia ko dulu, Da, nah. Anak kecil uda awak, jadi, bismillahirrahmanirrahim. Tambah Da kecek awak ka uda awak, jadi, bismillahirrahmanirrahim. Tigo kali lah Da, jadi. Lah sudah kini ko uda awak minum, sabuikan ka uda awak tu, Da. Lah salamo ko awak babaua jo Uda namonyo ko mah, ha. Kok ado kata-kata awak tu yang tidak bagus, yang tidak baik. Kok Uda mintak teh, tabuikan di ambo kopi. Kok Uda mintak kopi, tabuikan di ambo teh. Kini ko ambo minta maaf ka Uda. Sabab, kalau ndak minta maaf, ambo ka makai Uda, raso ndak bahagia je dunia ambo, raso doh Da. Ambiak tangan uda awak tu, cium tangannyo tu zahir dan batin, dicium ancak-ancak, muah, nah. Ah, takah tu caro, eh. Kaji kan kaji biaso je, Pak, nah. Tapi mengamalkannyo susah kok. Supayo baa tu dapek di kito keberkahan iduik di dunia maupun nanti di kampuang akhirat kelak, nah, nantinya. Yo, Bu. Lah, ko nan babaliak kito ka kaji kito baliak. Kato Imam Al-Ghazali, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adalah kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito bilo kito ka mati. Tu mangkonyo yang harus kito pahami di ateh dunia tu, Bu, ado ampek. Yang harus kito pahami tentang kehidupan di atas dunia tu ado ampek. Nan partamo adalah dunia itu waktunya singkat, cepat, dan sesaat. Yang kedua, dunia itu la'ibun wa lahwun, tempat permainan dan tempat bersenda gurau. Yang ketiga, dunia itu tempatnya masalah. Yang kaampek, dunia ko tempatnyo beribadah. Caliak lai di Ibu kini, dunia kini, lah banyak kini ko nan mambuek akhlak manusia nan rusak, ndak? Iyo, Bu. Apalagi remaja kini ko, Bu. Ko ado anak gadih awak di rumah, Bu, lah banyak panyakik kini ko nan terjadi, Bu. A namo panyakik? Ado lo namo panyakik kini ko, Bu, jiltis. Ado lo namo panyakik kini ko, Bu, jilpis. Ado lo namo panyakik kini ko, jilpus. A nan jiltis tu, Tuanku, jilbab nampak betis. Lai pakai jilbab, tapi batihnyo nampak-nampakan ka urang. Kok lai barasiah lo batihnyo, dah baa doh, kok batih bantuak batang sawit lo. Banyak sipaku bulek-bulek itam kada, eh. Ado lo namo panyakik kini ko jilpis, jilbab pakai lepis, di ateh musajik, di bawah gareja. Ado lo namo panyakik kini ko ciek lai jilpus, jilbab nampak pus, jilbab nampak pus, bacogo-cogoan pusek ka urang. Kadang bantuak awak je nan punyo pusek surang, urang punyo pusek lo nyo, Bu. Yo, Bu. Jan nampak-nampak ni pusek awak tu ka urang lai ndak? Ha, indak berarti yo tu. Ah, ko manampakan pusek ka urang, kok lai barasiah lo puseknyo dah baa doh, kok ketek lo puseknyo dah baa doh, kok puseknyo sagadang bola pingpong lo. Banampak-nampakan, pai ka tampek tukang ojek, nampak di urang tukang ojek, dak dicaliaknyo di tukang ojek, kok barang-barang baru lo. Ah, dicaliaknyo di tukang ojek, dek gara-gara mancaliak pusek, nampak, dak nampak di tukang ojek ko tapuso lai. Nyo lantakan ondanyo ka tapuso, kiro tambuang tukang ojek ko, a nan kecek tukang ojek ko, "Pusek! Tap!" Mati balantak tukang ojek dek gara-gara mancaliak pusek. Ko kadang ado lo urang ko, awak lah tuo, ndak tahu lo jo tuo, eh. Pai lo kini ko ka Danau Ateh, ka Danau Bawah, ka Bukik Lampu Padang, ka Pantai Gondoriah. Tibo di Pantai Gondoriah tu selfie-selfie lo. Baselfie-selfie lo tibo di Pantai Gondoriah tu, a nan kecek, "Halo, guys," kecek. Awak lah tuo, guys, lo kecek, eh. "Kamu sedang berada di mana nih, guys?" kecek. "Saya lagi sendirian di sini, guys. Mari kita berjumpa ya, guys," kecek. Tapi tantu dek awak guys ko. Ah, batamu lo lah anduang ko jo pemuda di sinan. Kiro e terjadi lo yang diinginkan. Ah, urang tuo ko, urang tuo rata namo e ko. Yo, Bu? Yo, ulang-ulang lai ndak? Ah, indak, berarti yo tu. Alah, ako banyak kito temukan. Tu makonyo dunia ko singkat, cepat, dan sesaat. Yang kaduo, dunia ko la'ibun wa lahun, tempat permainan dan tempat bersenda gurau. Caliak dek ibu kini ko dunia bagaikan fatamorgana, dilihat dari jauh bagaikan mengkilat, bagaikan intan dan mutiara. Tetapi setelah didekati, itu hanyalah hayalan belaka. Tu makonyo awak ibu-ibu jo apak-apak, cupak dialiah urang panggaleh, jalan dialiah urang paladang. Caliak bana dulu jaleh-jaleh, sigi bana dulu naknyo tarang. Ko kadang-kadang dek gara-gara pemilihan patang, ah, sampai kini ndak bakasapuan e doh. Dek gara-gara beda pilihan mamiliah bupati patang tu, nan surang mamiliah 02, nan surang mamiliah 01. Dek gara-gara pemilihan berbeda, ah, sampai-sampai batangka. Siko ndak ado tu, ndak ado? Ah, tu makonyo cupak dialiah urang panggaleh, jalan dialiah urang paladang. Caliak bana dulu jaleh-jaleh, sigi bana dulu naknyo tarang. Ado terjadi, Bu, di jalan raya, di jalan lintas, ado kejadian balantak, Bu. Pacah kapalo korban ko, Bu. Kapalo korban pacah, banak kalua, mati di tempat. Orang berduyun-duyun datang, Bu. Pailah urang barami-rami. Di sampiang itu, tibolah oknum wartawan. Oknum wartawan ko nan ndak mancari video lah ko. Baa supayo kini ko dapek video viral lo. Pailah oknum wartawan tibo di tampek urang ka tampek korban tu. Alun sampai di tampek korban doh lai, tapi jalan ko tadi tatutuik. Baa ko sampai tatutuik, dek rami umaik mancaliak. Kiro e, a nan kecek urang, nan kecek oknum wartawan tadi, nyo bai duduak. Baa caronyo supayo kini ko bisa awak lalu ka sinan. A nan kecek oknum wartawan ko, wal akali wal akalu kecek. Diakali baa nan ka lalu kecek. A dicari aka, a nan kecek oknum wartawan ko mangakunyo sabagai bapak korban. Mangakunyo sabagai bapak korban. A nan kecek, "Saya ini bapak korban. Saya ini adalah ayahnya korban." Tu manyibak urang nan banyak dak? A nan kecek urang nan banyak ko, "Awas, bapak korban sudah datang. Bapak korban sudah tiba." Ah, manyibaklah urang ko, Bu. Kiro e pailah oknum wartawan ko, Bu. Tibo di tampek korban, Bu, pucek wajah wartawan ko. Baa ko sampai pucek wajahnyo, Tuanku? Kiro e yang mati tu ndak urang doh, Bu. A nan mati seekor monyet. Awak lah mangaku sabagai bapak korban. Baa ka lai? Kiro e diangkeknyo dek urang sawaktu itu oknum wartawan tu sabagai bapak monyet di sinan. Caliaklah dulu sia nan mati. Ko indak mangaku so sabagai bapak korban, kiro e tibo di sinan baruak bana nan mati. Ah, ko mangkonyo awak harus teliti iduik di akhir zaman ko, ibu bapak. Jan mangaku-ngaku se awak kini ko sabagai bapak korban. Iyo, Bu? Bu, kalian paham dak? Ah, tu. Nan katigo adolah dunia ko tempatnyo masalah. Salagi awak kini ko hidup di ateh dunia, salagi awak kini ko ingek ka Tuhan, nan ujian tu tetap ado ka make awak, Bu. Ko kadang ado lo urang ko, Ngku. Baa awak ko, Ngku, baa? Yo sumbayang lah rajin. Kini ko ka surau lah rajin. Bahkan kini ko bawirid kini lah rajin. Tapi baa ko susah yo di awak, Ngku. Urang ndak do gai sumbayang doh, Ngku, ndak do mangaji doh, Ngku. Tapi baa ko iduiknyo sanang, Ngku. Kadang kini ko apo nan ditanamnyo manjadi, Ngku. Awak nan ingek ka Tuhan ndak ado kini ko manjadi doh, Ngku. Ah, ko adalah ujian untuak awak ko, Bu. Iyo, Bu. Jan ibu kini ko baranggapan urang ndak ado ka surau, ndak ado mangaji, iduiknyo sanang, lapeh kandak e. Mana tauan itu adalah istidraj namo e. A namo e? Istidraj. A nan istidraj ko, Tuanku, kelorongan, kelonggaran. Samakin luponyo jo Tuhan, samakin diagiahnyo di Tuhan kandak e. Samakin lupo jo Tuhan, samakin ka diagiah kandak e. Nanti bisuak kalau lah maningga e, Tuhan tingga mambuang se ka dalam narako lai. Yo, Bu. Bu. Kok dapek ne e, Bu. Kok Allah titipkan awak manjadi urang kayo, jadilah urang kayo yang pemurah. Jan sampai manjadi urang kayo kajai balapik. Taragak juo lah ayam, tunggu ayam sakik dahulu. Nan dak capek kareta bairik, ari ujan payuang bakapik, bini ampek lalok di musajik. Kana bini ampek, Bu, nak, kalau ka lalok di musajik awak, dialah ciek bini ko tu, ali mangawanan awak lah tu. Ya, Bu? Kok dapek manjadi urang kayo ko, urang kayo yang pemurah. Kalau pamurah ko awak nan elok-elok lo nan ka disidakahan, Bu. Bu. Ko kadang ado lo urang basidakah, ndak nan elok-elok nan disidakahan doh. Partamo karajonyo manjua pisang. Nyo jua pisang ko ka pasa Puak Kamba, ndak laku pisang ko doh. Tibo di rumah nyo sotir bali ancak-ancak. Nyo bawo ka pasa Kayu Tanam, ndak lo laku pisang ko di pasa Kayu Tanam doh. Nyo bawo pulang. Tibo di rumah nyo imbau anak e. Yuang, Yuang, Yuang. Iyo. Ah, ko sidakahlah pisang ko ka ungku pilah, ka ustad, atau ka tuangku nan mangaji di musala Nurul Ikhlas Sungai Patai tu pilah. Agiahanlah ka Murah ndak? Ah, tu yang harus kito tanamkan dalam diri awak. Ko kadang ado lo urang nyo pitihnyo banyak, ah, bagi ajo ka urang ko masak samba, eh. Diagiahnyo samba ko nan lain ndak lamak dinyo, diagiahnyo ka urang lain. Ah, nan kecek e ka tetangga ko, makanlah ko, ah, pado tacampak, ah, kecek e. Pado tacampak kecek e, tu tidak boleh awak ibu bapak. Kok dapek nan rancak-rancak tu kito sadakahan. Sarato tu ibu bapak yang kaampek, dunia ko tempatnyo beribadah. Kito kana pasan malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, faqala, "Ya Muhammad, isy ma syi'ta fa innaka maitun." Hiduplah sesuka hatimu, Muhammad, tapi ingek, setelah hidup engkau akan menempuh yang namonyo kematian. Ya, Bu? "Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh." Cintailah apa yang kita cintai, tapi ingek, kita akan berpisah dengannya. Rumah yang besar akan berpindah kepada rumah yang sangat sempit, yaitunyo alam kubur, Bu. Ya, Bu. Ndak ka bisa awak nanti, harato nan banyak nan awak taruah di dalam diri awak kini ko, Bu. Harato kini ko nan banyak kito simpan, Bu. Kalau ndak untuak ka manolong agamo Tuhan, itu akan mencelakakan awak nanti di kampuang akhirat. Yang katigo, ibu bapak, adalah wa'mal ma syi'ta fa innaka mufariquh. Beramallah kita hidup di atas dunia, insya Allah kita akan mendapati amalan yang telah kita perbuat semasa hidup awak. Yo, Bu. Ah, tu mangkonyo kato Rasulullah, "Kafa bil mauti mau'izah." Cukup dengan kematian menjadi pelajaran untuk awak. Kan yo, Bu, nah? Ibu-ibu jo apak-apak yang hadir pado kini malam ko, iyo rencana awak ka mati ko. Iyo rencana awak ka mati. Patuik lah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Iyo ka mati awak mah, Tuanku. Iyo ka mati awak dak? Lah ado nampak di Tuanku tandoe pado kini malam. Alah. Cubo sabuikan. Dicaliak kulik lah banyak nan kanduah. Diesek uban lah banyak manabuah, gigi lah banyak nan guguah, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, kok duduak langsuang ko maunjua-unjua. Jan katuik anu, Bu, maunjua aja lah. Lah mangoa-ngoa pintu kubua. Lah banyak nan maunjua. Alah alun. Ah, tu lah ampia-ampia tu mah. Ado lo ambo mangaji di sinan, ha, tu patang tu ibu bapak alun jadi ambo mangaji, ado lah banyak je nan maunjua nampak dek ambo. Tu ambo sabuikan, iyo ka mati ibu bapak ko, iyo. Lah banyak nan maunjua-unjua. Ah, langsuang nyo katuikan kaki e. Dareh lah so bunyi katuik e, takuik e mati. Ibu jo bapak di siko ko ado nan takuik mati? Kan indak, indak. Kalau takuik awak mati jan iduik. Kalau amuah awak iduik, amuah lah mati. Kadang elok jo awak kini ko nyo, Bu. Dapek kaba bisuak pagi, basobok jo ambo di Pasa Kayu Tanam. Tuanku, iyo. Dak Tuanku patang mangaji tu di Musala Nurul Ikhlas Sungai Patai? Iyo. Lai dapek kaba Tuanku? Indak. Sia tu, Bu? Ibu nan basanda di dindiang tu lah dulu, kecek. Ado nan basanda di dindiang. Atau kini ko ibu nan basanda di tonggak tu lah dulu, kecek. Ndak ado sanda di tonggak, nak. Baa tu lah dulu, Bu? Iyo ndak patuik doh, Tuanku. Iyo ndak patuik. Baa ndak patuik, eh? Iyo malam tadi bagalak-galak juo jo kami baru di surau. Baa ko pagi lah mati dinyo, Tuanku? Iyo ndak patuik. Cubo tanyo ka bapak ibu ciek, galaknyo kan kini nyo ndak? Mati e bisuak pagi patuik tu apo indak? Boleh-boleh saja tu nyo tu. Nyo nan indak boleh-boleh saja tu baa dak awak? Mati e tadi pagi, nampaknyo malam kini bagalak-galak samo awak. Ah, tu yo ndak patuik tu dah tu. Ambo nan lah kini ko ndak lo talok di ambo mangaji doh, Bu. Antu ka diagiah caramah. Bialah indak, gai. Mati tu badaulu bakudian. Kadang-kadang ibu-ibu daulu mati, ambo kudian. Kadang-kadang ambo bana kudian, ibu-ibu daulu. Nan jaleh sasampai aja mati. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabilo ajal kito lah sampai, bilang lah sudah, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik. Di datiak nan sadatiak angin kan batiup, ombak kan basambuang. Dak bisa kito undur walaupun kini ko salangkah, dak bisa kito majukan kini ko walaupun gak sadatiak. Ah, nan kecek awak ka malaikat, "Tunggu sabanta lu, Kaik." Malaikat tu kan Kaik panggilan, ndak? "Baa ko sampai tunggu, anak ambo alun ambo buek anu rumah doli. Anak ambo, ambo alun baminantu doli. Tunggulah ambo dulu baminantu, lah lapeh ambo baminantu, kok ka dicabuik anguak ambo cabuik lalai ni bisa?" Dak bisa doh, ibu bapak. Tu mangkonyo di zaman kini ko, Bu, lah banyak bencana alam. Tu tando dunia lah tuo. Lai nampak dek ibu Gunuang Marapi malatuih? Di ma nampak dek ibu ko iyo? Lai nampak dari siko? Ah, di Gunuang Marapi tu, Bu, banyak kini ko kejadian di sinan. Salah satunyo tu mah Gunuang Marapi tu malatuih. Dak, kalua abu vulkanik, kalua abu kapundan, Bu, sampai kini ko, kalau di kampuang ambo di Nagari Singgalang tu, Bu, kadang daulu-daulu partamo-tamo tu, Bu, menyebar abunyo ko tadi, mangko rusaklah tanaman di sinan, Bu. Bahkan hasil kini panen urang dak rancak doh lai, Bu. Ah, kini alhamdulillah, lai ndak ado nak ka situ doh lai, Bu. Lai malatuih juo, tapi ndak arah ka Singgalang painyo doh lai. Ka arah ka Lintau, arah ka Batu Sangka. Sampai-sampai kini ko Gunuang Marapi tu babuek lo pantun, Bu. Ambo tunjuakan awak pantun Gunuang Marapi jo tu, jan tunjuak-tunjuak lo ka urang, dak? Dak. Ah, pantun Gunuang Marapi tu, Tuanku. Malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek, ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko lah bara ama tapabuek. Lah dapek? Papa lah beko malakik tibo rumah deh. Beko pas mapa tu awak jan di muncuang awak mapa, eh, dalam hati mapa, eh. Pas beko kalua awak dari surau ko, batanyo urang ka makai awak beko, "Dari ma uni?" "Malatuih Gunuang Marapi." Tu beko pas bajalan awak tibo di rumah, ditokok pintu, "Assalamualaikum," dijaweknyo di udah awak, "Waalaikumsalam." "Dari ma ibu tadi?" "Malatuih Gunuang Marapi." Ah, nan kecek udah awak, "Eh, eh, ko lah agak ganjia nampak dek ambo ko," kecek ati, eh. Batanyo lo udah awak baliak, "Nan ambo tanyo, Bu, dari ma ibu tadi?" "Malatuih Gunuang Marapi," kecek. Ah, nan kecek udah awak, "Ako lah tenggen urang rumah awak ko mah," cek. Sia lo ustadnyo penceramah tadi ko, sia lo tuankunyo mangaji tadi. Sabalum datang ka musala Nurul Ikhlas, lai rancak ampere, lah sudah kini ko mangaji jo ustad tu takah ko ampere lai. Ah, jadi caro mapae di dalam hati. Ah, baa caro supayo kini ko mandapekkan kebahagiaan dunia maupun di kampuang akhirat kelak nantinyo, Tuanku? Kito paliharo sumbayang. Iyo, Bu. Ah, mulai dari kini ko lah kito paliharo sumbayang. Sumbayang yang wajib kito karajokan tu, Bu, 17 rakaat sahari samalam. Kan iyo, Bu, nak? Sumbayang zuhur bara rakaat, Bu? Ampek. Sumbayang asar, ampek, ampek tambah ampek, salapan, mambukak pintu sarugo nan lapan tingkek. Sumbayang magrib, tigo. Sumbayang isya, ampek, tigo tambah ampek, tujuah, manutuik pintu narako nan tujuah tingkek. Sumbayang subuah, Duo, ciek pangampunan doso siang, ciek lai pangampunan doso malam. Jadi, nan ma rencana nan ka Bapak Ibu tinggaan? Ndak ado doh. Sumbayang itu 17 rakaat sahari samalam yang wajib kito karajokan sahari samalam diambiakkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek, dua tangan, dua bahu. Sumbayang asar, ampek, duo mato, duo talingo. Sumbayang magrib, tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Ado nan indak baiduang, ndak? Nah, ma nan indak baiduang, niang je lah. Sumbayang isya bara rakaat? Ampek, dua betis, dua paha. Sumbayang subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek lai angok ka bawah. Kok ka ateh je angok awak, ndak buah ka bawah, ka bawah bagati. Ka ateh je takah aniang je lai. Atau ka bawah je, ndak buah ka ateh, ka ateh. Ah, tu makonyo kok ado ibu-ibu jo apak-apak nan mapanyasak-panyasak angok, tolong perbaiki sumbayang subuah. Tu makonyo sumbayang subuah tu, Bu, sangaik mulia. Tu makonyo ayam ndak pernah lupo jago subuah. Baa kok sampai ndak pernah lupo ayam jago subuah? Sabab sawaktu itu ado kini ko Nabi Muhammad mi'raj, basobok jo ayam gadang di langik nan partamo. Ah, nan kecek Nabi Muhammad kapado malaikat Jibril, "Ko ayam apo, Jibril?" "Ko ayam bekernyo dunia." Apabilo azan kini ko, apabilo kini ko bakukuak ayam beker ko tadi, mako jagolah ayam nan ado di Sungai Patai ko. Tu makonyo ayam ndak pernah lupo jago subuah. Nan acok lupo jago subuah urang punyo ayam. Ya, Bu? Ah, itulah. Tu makonyo sumbayang ndak bisa kito tinggaan. Kalakuan dalam sumbayang tu ado lo ampek. Ma kalakuan dalam sumbayang? Tagak, rukuak, ya, Bu, nah. Tagak, rukuak, sujuik, duduak tu kalakuan di dalam sumbayang. Diambiakkan kini ko daripado asal karajo batang tubuah awak. Api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Azim, kebesaran makna e. Angin sakalian urek daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Qawiyun, kekuatan makna e. Tanah, kulik dan dagiang dari, itunyo, aia sakalian tulang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Muhyiyun, menghidupkan makna e. Tanah, kulik dan dagiang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Hakim, kokoh makna e. Ampek pulo kini ko, Bu. Ampek pulo hakikaiknyo wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api hakikaiknyo wujud. Rukuak kalakuan angin hakikaiknyo ilmu. Sujuik kalakuan aia hakikaiknyo nur. Duduak kalakuan tanah hakikaiknyo syuhud. Ampek pulo dek Allah Subhanahu Wa Taala malaikat nan terkenal, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ampek pulo sahabat Nabi yang terkenal, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Ampek pulo sahabat di kito nan laki-laki, Pak, Kudus, Kidam, Kampas, Marzak. Ampek pulo sahabat di ibu-ibu yang perempuan, Khadijah, Aisyah, Maimunah, Salamah. Kok mandangai badan awak, kok damam badan awak, ampek lo ramuan e. Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin. Jadi banyak nan ampek, yo, Bu. Ah, tu makonyo sumbayang tu ndak bisa kito tinggaan. Elok sumbayang samaso kini, sabalum goyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah goyah, pinggang lah tagang. Dibaok rukuak raso ka takongkang, dibaok sujuik namuah tunggang langgang. Tu nasib kalau lah tuo mulai sumbayang. Tu makonyo kito paliaro, yo, Bu. Ha, jadi kesimpulan kaji kito pado kini malam ko adolah empat yang harus kito pahami tentang kehidupan di atas dunia. Yang pertama, dunia itu waktunya singkat, cepat, dan sesaat. Yang kedua adalah dunia itu tempat la'ibun wa lahun, tempat permainan dan bersenda gurau. Yang ketiga, dunia iko tempat masalah. Yang keempat, dunia ko tempat beramal. Mudah-mudahan ibu bapak yang hadir pado kini malam, Allah istiqamahkan hati kito di dalam beribadah, dan Allah jaga diri awak baik di dunia maupun nanti di kampung akhirat kelak nantinya. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh niatkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo ko, Pak, baoklah pulang. Tapi kalau buruak, campakan capek, yo, Bu. Baa caro manyampakan nan buruak tu, Tuanku? Ambo tunjuakan caro manyampakan nan buruak tu. Tibo di rumah beko, kalian lubang ciek, campakan nan buruak tu ka dalam lubang. Tingga nan rancak e. Oh, sudah tu masih ado juo nan buruak baru lai. Baa caro e, Tuanku? Ambo tunjuakan ciek lai. Pulang baliak, tibo di rumah, di ma lubang nan awak gali tadi? Ah, pai ka tampek lubang tu, pagadang lubang tu saketek lai. Kalau lah gadang lubang ko tadi, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai, Bu. Insya Allah ilang sadolah ni di ibu bapak tu. Yang benar datang daripado Allah, yang salah datang daripado kekhilafan ambo sandiri. Mudah-mudahan takah iko Allah perkumpulan kito dari dunia, basamo-samo lo kito nanti ibu bapak di kampuang akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sekian dulu, nasrun minallahi wa fathun qarib, wa basyiril mu'minin, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.